Ripengrang sakantiko rimchaksoenga ia gitalgipa video-na, dakemna an·ching ia video niangskagen, da·o gital YouTube Short-ni bidingo update sokgipa, da·ode YouTube Short-oba tangkarang kamaina gita man·gnok, da·ode iako maidakemna accept ka·genchim, YouTube Short-o tangkarang kamaina gita, terms and condition, da·o February 1 dipate YouTube Short-oba tangkarang man·gnok, da·ode an·ching iani gimin niangskagen, na·simang gimikan nikenggenok sabo saborangde, sabo saborang nikkujaenggen, sokkujaenggenmo, na·songna an·chingna dake sokenga YT Studio io nikengamo, review and accept inggipako nikenga, an·ching iako step-na accept ka·na nanggen. Dong dal·toe simple ong·a, na·simang iako dakna gita man·aigen, na·simang name dake nirikaibo, na·songna dake mesokatgen, ian YouTube Short-ni bidingo, an·ching iako accept ka·na nangenga, an·ching YouTube Short-o tangkarangko kamaina gita ne. Na·songni YT-ko na·simang open ka·bo, da·ode anga ia angade open ka·manaha, open ka·enga na·simang kosako nikgen, review and accept, na·song iko step-o, ba na·simang Chrome gita man·aigen, Chrome gita nangjawa, na·simang ia gitan, ia ibo blong altuamo. Da·ode anga iko step rikenga, review and accept, uni jamanchide. An·chingko ia page ge·sachi rimbaha, jamanchide iako rimbaha ong·ode an·ching da·ode iano review nikgenmo first-o na·song ia review step-o, review dakatebo, jamanchide ka·machi salangaibo, dakemna, ka·machi salangaibo, jamanchide na·song iano ka·mao accept nikgen, ia accept-ko step-o, jamanchide accept dakatbo, ka·mao accept nikenga, iako step-o, kali iakosan nangaia, uni jamanchide gnigipaba na·song nikgen accept-ko, na·song iako step-o, review, jamanchide ka·machi accept nikgen, accept step-ato, accept, uni jamanchide submit nikgen, iako step-atebojok, uni jamanchi da·ode, ian ong·aha, uni jamanchi da·ode iano 1 February dipate an·ching iano tangka man·gnokmo, ian nikengamo 1 February dipate an·ching iano tangkarang man·gnok, 1 February monetization ong·gnok, earn ka·na gita man·gnok, an·chingni short video-nikone, an·chingni channel-rango short video an·ching niengaba, tariengaba, an·ching da·ode uaniko tangka man·gnok ne. Uni jamanchide go turn on-ko step-atebo, go turn on step-atenga. Uni jamanchide turn on step-atbo, ian nikengamo turn on, na·simang da·ode taribojok YouTube short video-rangko, da·ode YouTube Short-o tangka dongni da·ode kamaina gita man·genmo. Ian an·ching ia accept nikgen, iako step-atbo accept, accept dakai jamanchide ia ka·mao accept nikgen, iako step-atebo, anga accept step-atenga. Uni jamanchide ong·aijok, iasan, uni jamanchide sengbon titi, load ong·angenga ian. Da·ode ian ong·aha, an·chingni ian YouTube Short-ni, na·song iarangko na·simang dakna sikode man·gen, na·simang iarangko dakbo, so, na·song on·na gita man·gen, dikina super chat na·simang active ka·na gita man·gen, membership, short ad na·simang iarangko na·simang dakna gita man·gen. An·ching jamanchi iarangko dakna nanga ong·ode, nianggen, da·ode kali ian turn on ong·aiaha, na·simang iako daktelbo, jerangan YouTuber-rang, iako nangtela, jamanchi daktagenchim ong·a na·song channel-rang, channel monetization ong·gimin channel monetization ong·piljawane, unigimin iako na·song dakna nangtela iako dakbo, jamanchi an·ching da·ode nianggnok, iasan, na·simang dike dakaibo, bilongen altuae simple ong·a, jamanchi an·chingni channel-o da·ode tangkarang kamaina gita altue man·a gitamo. Na·simang jamanchide ian ong·aijok, na·simang da·ode na·songni YT Studio open ka·e nibo, cancel ka·atemna, da·ode an·chingni YT Studio-o dike dike nakatjaha, jamanchide ia turn off-sa nakatengjok, na·simang iarangko daknabe, maiba problem-rang ong·naba dongaro, unigimin donaibo, ia bisongni skangni nakatgiparangkode, da·ode an·ching re·baenggipa video niangskanamo.